rơnŭk rơnua hăng lŏn čar, ñu anăm hmâo tơlơi, ñu mơ̆ thâo khăp kơ ană plơi pla, ñu mơ̆ thâo khăp kơ ană ƀôn sang. Anŭn lĕ Yuan lĕ nhà nước tự do, hăng nhà nước ñu độc tài. Pô nhà nước ñu tự do lĕ, nhà nước tự do lĕ, ană plơi pla, ană ƀôn sang mă bruă, tơlơi tơdơi kơ ană ƀôn sang. Pô nhà nước độc tài lĕ, ta hơdip laih kơnuk kơna khua mua Yuan, Yuan klin. Hiư̆m pă ñu ngă kơ ta, ta ngă hmua. Ñu mă hmua ta, ta sĭ mơnia ñu kăn ƀu brơi laih. Kâo thâo kâo hơdip ƀăng lŏn đất nước tự do anai, lŏn čar hmâo tơlơi rơngai anai. Kâo mă bruă, tơlơi hơdip phara hăng tơlơi hơdip hăng kơnuk kơna khua mua Yuan, cộng sản. Kâo thâo tơlơi hơdip, kâo truh pơ anai kâo thâo yơh, pơplih tơlơi hơdip. Ta mă bruă, ta đóng thuế nhà nước, ta mă bruă, ta khai thuế. Hiư̆m ta khai thuế, ta đóng thuế anŭn, ñu hmâo prăk tha. Laih anŭn ñu đóng thuế anŭn, ta đóng thuế prăk ia jrao. Samơ̆ seh huă kơ ta hmâo, ñăm ƀơ̆ng ta hmâo, tơlơi hơdip, kâo ruai kơ tơlơi hơdip anai. Kâo ruai kơ tơlơi hơdip, kâo kơkuh kơ abih bang ayŏng adơi, amai adơi. Tơlơi hơdip hăng lŏn čar độc tài, hăng lŏn čar tự do. Ñu phara. Pô độc tài lĕ, lăng sĕ hăng Triều Tiên, ñu mơ̆ sĕ mơ̆ hăng Triều Tiên, hăng Hàn Quốc, anŭn lĕ Bắc Hàn hăng Nam Hàn. Ƀuh Bắc Hàn, ană plơi pla ñu rin. Pô Nam Hàn, hiư̆m pă Nam Hàn? Nam Hàn, ană plơi pla ñu, ană ƀôn sang ñu, tơlơi hơdip mơda, mơ̆ hmâo tơlơi rơmơn pă. Pô nhà nước độc tài hiư̆m pă? Nhà nước độc tài lĕ, ană ƀôn sang, ană plơi pla ƀu dưi hiăp đĭ ôh. Ană amai plơi pla ƀu dưi ý kiến ôh. Yua lĕ nhà nước độc tài. Lĕ ih mă bruă, mơ̆ng anai truh ih prŏng ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Yua anŭn lĕ nhà nước độc tài. Pô nhà nước tự do, hiư̆m pă nhà nước tự do? Ih mă bruă, ha hrơi ih mă bruă, arăng mă bruă mơ̆n anai lĕ arăng mă bruă tĭng mông. Kơ yua anŭn nhà nước độc tài. Nhà nước độc tài ñu phara, yua anŭn kâo kơkuh kơ abih bang ƀing ta, kâo ruai ƀơ̆ng tơlơi hơdip. Kiăng kơ ta thâo hluh, thâo săng, adơi ayŏng pơ Việt Nam. Yua anŭn ta ƀu kiăng ôh cộng sản. Ta ƀu kiăng kơnuk kơna Yuan. Yuan ñu rơdŏ hăng ta. Mơ̆ yua ñu kiăng brơi tơlơi hơdip, tơlơi mơda kơ ta ôh. Kơnơ̆ng ñu kiăng anŭn, ñu pơdjai ta, ñu mă tơlơi hơdip ta, ñu mă pơk sang ta, ñu či mă lŏn ta, ñu pơrai ană Đêga ta. Kơ yua anŭn yơh, kâo kơkuh kơ abih bang ƀing ayŏng amai adơi. Abih bang găp djuai ană Đêga rai dŏ tơ Việt Nam. Ih sem hmư̆, lĕ ih lăng hmư̆. Tơdah ih lăng video anai. Yua anŭn yơh, tơlơi hơdip mơda kơ ană ƀôn sang hăng hơdip mơda kơ abih bang. Yua anŭn yơh ta dưi duah ră anai, ta dưi duah tơlơi rơngai kơ ta pô, khua ta pô, lŏn čar ta pô, kơnuk kơna ta pô. Ta kiăng mơ̆ tơlơi rơngai kơ ta. Ta kiăng mơ̆ kơnuk kơna ta pô, ta kiăng mơ̆ khua ta pô. Ta lŏn ta pô, ta ƀu brơi ôh arăng git gai ta. Lŏn ta pô, khăm git gai ta pô, wai lăng ta pô, kiă kriê ta pô. Kơnuk kơna Yuan ñu dŏ, mơ̆ yua ñu kiăng brơi tơlơi hơdip kơ ta ôh. Kơnuk kơna Yuan ñu dŏ anŭn, ñu čang pơdjai ta, ñu pơrai ta, arăng đưm đă ră hlâo. Glai ta hmâo, pơkeo ta hmâo, ta mă. Ta kiăng ngă sang, ta nao mă kyâo. Ta kiăng ngă hmua, ta jah mă glai. Pơ anai, ih jah hmua, ƀu hmâo glai, ƀu hmâo lŏn. Yuan ñu dŏ laih. Yua anŭn yơh, abih bang ayŏng amai adơi. Abih bang ană plơi pla, ană ƀôn sang. Yua anŭn, ră anai, ta pơđing hmư̆ wơ̆t, ta sem hmư̆ wơ̆t, ta kiăng mă khua ta pô, lŏn čar ta pô. Yua anŭn ră anai mơi truh pơ anai, mơi dŏ tui duah. Tơlơi rơngai kơ ană ƀôn sang, tơlơi rơngai kơ ta pô. Kơ yua anŭn yơh ta kiăng, ta kơkuh kơ abih bang ayŏng amai adơi kiăng kơ ta sem hmư̆, laih ta pơđing hmư̆. Hăng tơlơi hơdip arăng, arăng mơ̆ anai, ană kơnuk kơna ñu tăp đơr hăng ƀôn sang. Ƀu hmâo pô prŏng ôh, yua kơnuk kơna ñu git gai ñu kiă kriê. Ñu wai lăng ană ƀôn sang, tơdah ană ƀôn sang hmâo tơlơi pơčĕk, hmâo tơlơi pơčăm, hmâo tơlơi pơtaih, hmâo tơlơi amăng. Kơnuk kơna ñu dưi pơgang. Yua anŭn yơh, pơ Việt Nam lĕ, tơdah ih pơtaih, tơdah ih pơčăm, ƀu hmâo ñu pơgang ta ôh. Ñu kiăng ta pơdjai ta pô, ñu kiăng ta pơklŏ ta pô, ñu kiăng ta ngă sat ta pô. Yua anŭn yơh, abih bang ƀing ayŏng amai adơi. Yua anŭn yơh kơ anai kơnuk kơna khua mua Yuan, ñu duah jơlan, kiăng ngă sat kơ ƀing ta, kiăng pơdjai ƀing ta. Yua anŭn yơh, lăng mơi dŏ hơdip lŏn čar tự do. Tơdah ih kiăng nao mă bruă, hrơi ih mă bruă, lăng kâo mă bruă anai. Kâo ruai ƀăng tơlơi hơdip. Kâo mă bruă ƀăng 3 mông, lă 12 mông kâo glaĭ yơh. 12 mông kâo glaĭ, samơ̆ hrơi kâo pĭt, kâo hmâo rŭng răng ôh ƀăng sai huă ñăm ƀơ̆ng. Pơ ta dŏ Việt Nam lĕ, hrơi ih mă bruă, hơlit ih sang anai ƀă čŭk laih. Ih mă bruă lăm thuê arăng, hlăm ha hrơi ih mă bruă lah ha 200, 200 trừ ih sang ih. Pô ih nao blơi nao ƀơ̆ng, sai huă ih kăn ƀu đu laih, ñăm ƀơ̆ng ih kăn ƀu đu laih. Kơ yua anŭn yơh tơlơi hơdip ƀing kơnuk kơna khua mua Yuan. Ƀing ñu kơtư̆ juă ngă sat. Ƀing ñu lĕ nhà nước độc tài. Ñu kiăng ƀơ̆ng mơ̆ng ta, ñu kiăng huă mơ̆ng ta. Ta čem rông ñu, mơ̆ djơ̆ ñu čem rông ta. Yua mơ̆ ñu lĕ ta čem, ñu čem ta, samơ̆ ta ñu ƀu hmâo čem ta ôh. Ta čem ñu. Kơ yua ta čem ñu, ñu ƀơ̆ng pran jua ta. Yua anŭn yơh kơnuk kơna khua mua Yuan ñu ngă. Yua anŭn yơh kiăng kơ ta thâo hluh, kiăng kơ ta thâo pơmĭn. Glaĭ ană ƀôn sang, ƀing dŏ Việt Nam. Đăm hmư̆ ôh tơlơi Yuan hiăp ƀlŏr, ñu hiăp plĕč, ñu plư ƀing ta kiăng kơ tui ñu, ñu kiăng mă lŏn ƀing ta, ñu kiăng pơrai ƀing ta. Kơ yua anŭn yơh, ta hơdip laih mơ̆ng kơnuk kơna khua mua Yuan. Ta tơkeng mơ̆ng anih anŭn, samơ̆ ta ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Lăng ană Đêga truh pơ anai. Mơ̆ djơ̆ tơlơi hing ang ôh, mơ̆ djơ̆ tơlơi hiăp prŏng ôh. Ta ƀuh tơlơi hơdip ñu plih. Kơ ta plih, adih đĭ ta hmâo mơ̆n, sang dŏ ta hmâo mơ̆n. Ƀu rơdŏ Việt Nam lĕ. Anih tơkeng kơ ta pô. Samơ̆ sang dŏ, sai huă ñăm ƀơ̆ng kăn hmâo lĕ, lăng Yuan ñu. Sang hiam, adih hiam. Tĭt kơdrơm gơnam hiam soh Yuan. Ƀu gleh mă bruă ôh. Kơ yua anŭn yơh ƀing ta. Ta dŏ ƀơi lŏn čar kơnuk kơna khua mua Yuan. Ñu kơtư̆ juă ta. Ta ƀu hmâo tơlơi hơdip mơda kơ ta pô ôh. Yua anŭn yơh, kơkuh kơ abih bang ƀing ta, kiăng kơ ta sem hmư̆, laih ta pơđing hmư̆. Abih bang ƀing ta kiăng kơ ta tui hlue hlăm bruă kơđi čar, laih anŭn mă bruă kơ ta pô, ta kiăng kơ hmâo kơnuk kơna ta pô, laih khua ta pô. Yua anŭn ta git gai ta pô, ta hmâo tơlơi hơdip. Lăng Yuan mă ta, pơdjai ta, mă lŏn ta. Yua anŭn yơh, kơkuh kơ abih bang ƀing ta, anai kâo pơhiăp ƀiă laih anŭn kâo čơpĕt đih. Kâo kiăng kơ ƀing. Yua anŭn yơh, ta hơdip ƀing kơnuk kơna lĕ nhà nước độc tài, laih anŭn nhà nước tự do. Yua mơi thâo mơi hơdip ƀăng nhà nước tự do anai. Tơdah công an giao thông, mơ̆ng kâo hơdip ƀơi anai, kâo thâo ƀuh ôh lĕ anŭn dih drăm mơnuih, mơ̆ dah dih pơtŭl, kâo ƀu thâo ƀuh ră djai mơnuih kơ yua dih ôh. Yua kơ lĕ, Arăng, kơnuk kơna arăng, công an arăng, arăng ƀu mă ča čăt čot ôh. Arăng hmâo pơtaih hŏ ƀing công an, laih hăng ană plơi. Pơ Việt Nam tơlơi lĕ. Công an ñu kiăng kơ prăk. Ñu hĭ mă dêh arăng ƀu hmâo soh tơ mơ̆, ñu lĕ soh mơ̆. Yua hơget lĕ? Ñu kiăng kơ prăk. Tơdah ñu ƀu mă ôh dêh arăng hĭ ča čot, ñu ƀu hmâo prăk ƀơ̆ng ôh. Yua anŭn ñu kiăng ƀơ̆ng mơ̆ng ƀôn anŭn ană plơi pla ta, mơ̆ng pran jua ană plơi pla ƀing ta. Kơ yua anŭn yơh, mơi hơdip ƀơ̆ng anai, kơ lŏn čar tự do anai, mơi ƀu thâo ƀuh kơnuk kơna khua mua, mơdah công an hĭ mă ča čot ôh. Samơ̆ mơi ƀuh mơi hơdip abih mơi thâo yơh. Mă bruă. Hmâo tơlơi hơdip kơ ană ta pô. Yua anŭn pô Yuan lĕ. Ta thâo ƀuh ƀing Trung Quốc. Ƀuh ƀing Triều Tiên. Dŭm ƀing cộng sản lĕ. Ană plơi pla ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Ta thâo lĕ ƀing cộng sản. Ană cộng sản kơnơ̆ng ñu. Ñu kiăng kơ ană plơi pla čem ñu đôč. Ñu kiăng ƀơ̆ng mơ̆ng ană plơi pla đôč ƀing cộng sản. Kơ yua anŭn yơh ta thâo. Yua anŭn yơh tơdah Ơi Adai brơi kơ ƀing ta tơlơi rơngai kơ ƀing ta. Ta ƀu hmâo hrŏp hăng ƀing cộng sản ôh. Kơ yua anŭn kơkuh kơ abih bang ƀing ta. Kiăng kơ ta thâo sa pran jua, sa tơlơi mĭn, lĕ sa bruă ngă kơ ƀing ta. Yua anŭn kơkuh kơ abih ƀing ta, kâo či pơdơi yơh mơ̆ng anai lĕ hrơi pơgi dơ̆ng, ƀu hrơi kâo wăn, anai kâo ngă brơi iâu ƀiă đôč. Yua anŭn kâo kơkuh kơ abih bang ƀing ta, lĕ anŭn kâo bơni ih dŏ sem lăng, kơdih ih lŏ lăng dơ̆ng kênh anai. Kơkuh abih bang ƀing ta.